Bankada opozisaun Fretilin no PLP konsidera Orsamentu Jerál Estadu 2026 la reprezenta esforsu governu nian atu garante sustentabilidade fiskál. Durante debate iha faze jeneralidade ba proposta Orsamentu Jerál Estadu 2026, bankada Fretilin no PLP hato'o preokupasaun no prioridade diferente kona-ba planu finanseiru governu nian. Xefe bankada Fretilin, Aniceto Guterres, konsidera husi totál OJE 2026 nian, nonu governu sei gasta biliaun 1.8 ba de'it despeza rekorrente, ba kapitál dezenvolvimentu governu sei gasta orsamentu uitoan de'it, ida-ne'e hatudu katak la reprezenta esforsu governu nian atu garante sustentabilidade fiskál no investe iha setór produtivu sira. Proposta Orsamentu Jerál Estadu ba 2026 nian, ne'ebé aprezenta husi nonu governu, ho montante ida ne'ebé boot liu kompara orsamentu tinan 2025 nian. Bankada Fretilin haree orsamentu ida-ne'e la reprezenta esforsu nonu governu hodi kria sustentabilidade fiskál ida ba Timor-Leste nia futuru. Tanba la konsege aprezenta programa diversifikasaun ekonómika no substituisaun ekonomia petróleu ne'ebé Timor-Leste presiza tebes, hafoin kampu minerais sira, espesialmente Bayu-Undan maran ona. Proposta ida-ne'e hatudu mai ita katak nonu governu ida-ne'e sei halo tan levantamentu liu 1,7 bilhões husi Fundu Petrolíferu. Levantamentu ida-ne'e sei aumenta konsumu governu nian, sai hamutuk 5,7 bilhões durante 2023 to'o 2026. Enkuantu retornu investimentu Fundu Petrolíferu nian iha 2024 menus kompara ho totál levantamentu ba orsamentu Estadu iha 2024. Nune'e mós tuir deputadu PLP, Adolfo Martins, prioridade ba setór produtivu sira iha OJE 2026 seidauk reflete prioridade klaru, tanba OJE 2026 iha de'it pursentu 8 mak aloka ba setór produtivu sira. Husi totál Orsamentu Jerál do Estadu, ba setór produtivu sira hetan de'it 8% husi totál Orsamentu Jerál do Estadu. Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, presiza halo mudansa ba pensamentu lideransa sira mak lidera koordenadór asuntu ekonomia, liuliu Ministériu Agrikultura hodi konsidera agrikultura la'ós setór ida ne'ebé gasta de'it osan, maibé agrikultura hanesan setór ida ne'ebé kontribui ba reseita naun petróleu. Relatóriu Sensus Agrikultura 2019 levanta katak kestaun importante ida maka polítika sira tenke hadi'a polítika no planeamentu dezenvolvimentu agrikultura bazeia ba dadus no informasaun atuál husi Sensus Agrikultura, nune'e bele hasa'e produsaun agrikultura, peskas no pekuária. Maske Sensus Agrikultura hatudu 66% halo atividade agríkola, maibé de faktu Timor-Leste kontinua dependénsia totál ba produtu importadu husi rai-liur, hanesan foos, ai-fuan, na'an, ikan no seluk-seluk tan. Iha abertura debate OJE 2026, Primeiru-Ministru hateten, governu kontinua komprometidu atu diversifika ekonomia, kria empregu, investe nafatin iha infraestrutura no setór produtivu sira, hodi kontribui ba dezenvolvimentu sustentável iha Timor-Leste. Xanana subliña katak OJE 2026 la'ós de'it planu finanseiru, maibé hanesan paktu entre governu no povu timoroan atu promove transformasaun nasionál no hadi'a kondisaun moris sira iha rai-laran. Debate OJE tinan 2026 debate ho karakter normál no tuir kalendáriu debate iha jeneralidade la'o durante loron tolu, ne'ebé sei termina iha aban, hodi kontinua debate iha espesialidade. Adriano Verdial, Adérito Ximenes, GMN.